Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe tapeugah keu cerita khanduri mulod. Keupeue? Supaya geutanyoe nyang ka tameukhanduri mulod, mulai indatu tanyoe, bék sampai beurubah. Nyoe nyang peureulée peugah. Nyang hántom khanduri mulod, adak ayat ngon hadis taproh lam punyueng jih, teutap han tem khanduri, nyoe ci deungoe lôn peugah nyang tem khanduri. Keupeue tapeugah khanduri mulod? Ha, ci takalon teuk. Khanduri mulod na lam Quran peue hana? Khanduri mulod na lam Quran peue hana? Nyang kheun na pat? Ubé nyang tapeulaku bak khanduri mulod na lam Quran, teuma hana meutuléh khanduri mulod. Ladôm itanyong pat khanduri mulod beumeutuléh lam Quran. Iji maka Quran nyan na ijma ulama, mupakat ulama, kias ulama, na kias. Beumeutuléh mandum hana. Lam Quran, Quran nyan 30 juz geubagi keupada peuet boh rubuek. Peue ta peuet boh rubuek, peuet boh peumbahagian. Nyang peurtama na rubuek ibadat. Lam Quran na cerita teuntang geupeurintah ureuëng teuntang rubuek ibadat. Nyang keudua, dalam Al-Quran na rubuek muamalah, bloe peubloe. Na peubloe, na gadée, na macam-macam dominan lam Quran. Alheuh nyan dalam Quran na rubuek le ibadat, na muamalah, na rubuek jinayat, pembunuhan. Masalah huköm pembunuhan. Meunyoe hana geupeugét huköm pembunuhan, hana habéh-habéh ureuëng poh meupoh. Maka geupeugét huköm pembunuhan, meusi neubeudôh droeneuh, neupoh lôn, maté. Meunyoe huköm Quran, meunyoe neupoh lôn maté, nyan beudôh ayah lôn poh droeneuh maté, ka habéh urosan. Oh, meusi ayah lôn geupeumeu'ah, geukheun bak ureuëng poh, "Hai, ka kapoh aneuëk lôn, kupeumeu'ah, bayeue 100 boh unta, 100 boh unta." Nyan ipeumeu'ah 100 boh unta. Meunyoe hana ipeumeu'ah, nyawöng bayeue ngon nyawöng. Beudôh ayah lôn poh droeneuh ka habéh urosan. Tapi meunyoe hana huköm jinayat, nyoe beusambong jih. Beudôh droeneuh neupoh lôn, geubeudôh ayah lôn geupoh droeneuh. Beudôh ayah droeneuh geupoh ayah lôn. Ibeudôh aneuëk lôn, ipoh ayah droeneuh. Ibeudôh aneuëk droeneuh, ipoh ayah lôn. Meusambong-sambong, habéh ureuëng lam donya. Nyan maka geupeugét teuk huköm jinayat. Meunyoe meunan ka phon bunoe ibadat, nyang keudua muamalah bloe peubloe, nyang keulhée na jinayat pembunuhan, nyang keupeuet dalam Al-Quran na huköm munakahat, huköm nikah. Meunikah inan cre, taleuek dan sebagainya. Meunyoe hana geupeugét huköm nikah, meuramah neuh. Meusi hana huköm nikah, ureuëng inong that jra, jeuet pakai sigoe-goe sapoe. Malam nyoe geuwoe agam nyoe, malam singoh geuwoe agam jih nyan, uroh meusigoe woe mandum ka antri na lagée péh, lagée péh jak cok gah lawét nyoe. Meusi hana huköm nikah. Meusi ka ipinang lé gob, hanjeuet lakée lé tanyoe, ka ipinang lé gob, hanjeuet lé. Ha, ka hak gob. Jahiliyah jameun nyang keu hana huköm nikah nyang keu lagée. Maka jahiliyah jameun teungoh ijak sab, ijak ngon ureuëng inong. Ibeudôh ureuëng laén nyang teuga bacut ijak ikheun bak ureuëng agam. Soe po nyan? Seuôt nyan peurumoh lôn. Iseuôt ju lé agam nyoe, lôn pakai sigoe. Iseuôt lé beuladé, bék, hanjeuet. Pu bék, bék, bék. Imat bak teungku bajée, puam isoh nyang teuga boh sapai, puam reubah lakoe lagée nyan. Geumoe ju. Peurumoh iba ju igoe. Maka lahé huköm munakahat. Tapi meunoe teungku, dalam huköm nyan meusi huköm muamalah bloe peubloe lam Quran. Hana mandum beumeutuléh inan. Bék enteuk tanyong, "Hai, na huköm bloe peubloe lam Quran?" Na, huköm peubloe eungkot masen cit ka eu inan. Pane lagée nyan. Huköm meunikah bak tanyoe di Aceh na huköm Cina buta, na tom na deungoe? Na kan? Meusi ka lheueh taleuek lhée meuwoe lom kon Cina buta kan? Na ayat Cina buta nyan? Na tom na deungoe ureuëng beuet, "Wal Cina buta." Hana nyan Cina buta, hana meutuléh. Nyan bahasa ureuëng Aceh. Kareuna ka lhée goe taleuek woe lé, taleuek lé woe lé, taleuek ka lhée goe sampoe dudoe ka taleuek ka habéh lhée, dudoe peukawen ngon goe. Mantong gisa lom keunan, geukheun lé ureuëng Aceh jameun, lagée Cina buta babak thot woe. Maka geuboh teuk nan huköm Cina, tapi bék seutôt lam Quran wal Cina buta, hana. Meunyoe meunan huköm khanduri maulud nyoe Hana meutuléh lam Quran Maulud, tapi peue nyang tapeulaku na lam Quru. Aci kalon saboh-saboh tapeuleueh meulayeue. Nyang peurtama, tanyoe khanduri Maulud. Tanyoe khanduri Maulud nyoe kan, tabeudôh tabloe eungkôt-sie, tabloe manok, tabloe iték, tabloe eungkôt kan, tabloe udeueng, tatagun mandum, tapasoe lam rubeng, tapasoe lam bayan, taboh lam talam, taba u meulasah, taba u meuseujid. Nyan watée taba nyan, nyang ata nyang tatagun nyoe taba nyan peue ta geuboh nan. Hai Maulud, cit ka Maulud, laén daripada nyan peue ta takheun, meusi bi khanduri keu gob peue ta kheun. Seudeukah, meunyoe meunan ci neukalon, nyoe buet nyoe seudeukah. Seudeukah na lam Quran peue hana? Bak phon Quran ka meurumpok. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah." Tanda ureuëng meuiman geupeugah Tuhan, mereka yang mendirikan salah, yuqimunas shalah, "wa mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Watée geubri rezeki Tuhan, "razaqna yunfiqun," mereka menafakahkan, jok keu seudeukah. Meunyoe meunan jok keu seudeukah na peurintah lam Quran phon kon ka meurumpok, nya kan? Saboh. Ta-eu teuk hadis Nabi. Di Nabi neukheun seudeukah nyan, nyan hadis seudeukah cit jai that-that laju. Jai that-that hadis seudeukah. Termasuk di antaranya, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Seudeukah nyoe bisa itulak bala. Ya, sampai Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Oh, nyoe ka tuwoe lôn. Ya, ureuëng nyoe na geujak peusapat seudeukah nyoe, termasuk seudeukah nyoe. Ya, keu Palestina. Ureuëng Palestina teungoh geumeuhôi geutanyoe. Ya, nyoe ureuëng nyoe geujak geuba kotak, ya, neutiek seudeukah. Ya, sira neutiek neuniet pahala. Ya Allah, keu ureuëng syik nyang ka hana lé. Ya Allah, nyoe keu lakoe nyang ka hana lé, keu aneuëk nyang ka hana lé. Ya, neujok seudeukah keu Palestina. Ya, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Geuyue meuseudeukah walau deungon seuteuguk air. Leupah neujak, bang. Meunyoe hana leupah neujok tong-tong bak awaknyan, yoh por-por keudroe. Takot watée bak ujong tu hana jiwoe lé. Nyoe cit. Ha, beuna. Keu Palestina, keu Palestina. Ya, keu syedara geutanyoe. Neu-eu gob watée musibah geutanyoe, rumoh-rumoh ipeugét kan? Watée tsunami neukalon, kafé jak keunoe jak peugét rumoh. Nyoe sabe-sabe droe teuh sabe-sabe Islam. Ya, beuleu jeuet neujok ngat geubloe beudé lom. Bloe roket. Ha, meunyoe dak meunan péng kan dak meurumpok si jih, si Putin. Presiden Rusia nyan, bak jih tatanyong nyang aneuk roket nyan saboh keunan. Taduek inoe di unoe tagidam tiga hi po keudeh. Tanonton teuh Israel jeuet keu leuhop inan. Ilit mai mandum. Hai keu Israel kan, bukan man. Kan sunat teunak ngon meurumpok pahala. Ka lé. Nan deungoe mi. Meunyoe meunan ci neukalon, seudeukah, Nabi geuyue meuseudeukah, Allah geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan tagun nyan jok ba keu meulasah seudeukah. Meunyoe meunan khanduri maulud nyang peurtama na lam Quran, na hadis, na saboh. Nyang keudua, hai, watée lheueh tatagun mandum taba meulasah, keu soe tajok? Watée lheueh tatagun nyang bunoe taba meulasah keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, ka nyan mulod ya Aceh kan? Bi bu aneuk yatim, bi bu fakir, ureueng-ureueng gasien neukalon, watée mulod nyoe, kok cukôp teunang keuh? Peue lom meunyan nyan trok meulhèe boh gampông, inoe na ideh itrun campli inan ka khauri mulod, ikeunan blah rat nan BO inan igeulumpang minyeuk khauri mulod, i ureueng gasien ukoran tageujak ngon itangen, hinoe ka saboh beureukat ka geulhat bak seutang itangen, geupiôh ideh-ideh pih ka ukoran seutang itangen payah laih beusoe laén sikrèt. Nyang meulhèe uroe ka uroe raya di rumoh. Ya kan? Aneuk yatim lagèe tanyoe neukalon. Engka seunang aneuk yatim gara-gara maulud. Meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin na lam Quran peue hana? Ubé raya ayat sabe-sabe geubaca Teungku Imum, teuma tanyoe hana teupeue makna. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah? Peundusta agama nyang han item pike keu aneuk yatim dan nyang han item bi makanan keupada fakir. Meunyoe meunan ata lam khanduri mulod, tabibu aneuk yatim, bibu fakir miskin, juga na dalam, ka dua macam. Alèh nyan lom peue lom dalam mulod nyan, taundang aneuk miet bak dayah. Meudike Teungku, meudike ramé-ramé. Bak tanyoe di Pidie lakèe meu'ah. Hebat, hebat mulod Pidie, lôn kupatéh hebat. Neukalon ipeugah nyan, ho kan. Tapi hayeue lom Aceh Selatan. Hayeue Aceh Selatan. Aceh Selatan imeudike Teungku, tuha muda saboh gampông imeudike. Itanyoe meunyoe peugöt lampu tatem bak meudike, atrét-atrét. Tem seulaweuet, han trok. Tatem meunyoe bak buet laén, tatem meunyoe bak nyan han tatem. Di Aceh Selatan, ci kalon aduen bak HP nyoe talôn peugah. Saboh gampông meudike, tuha muda jampu mandum meudike. Nyan di Aceh Selatan. Keudeh hayeue lom. Meunyoe keu Pungui nyoe, nyoe lakèe meu'ah kon hana hebat Pidie. Tapi meunyoe keudeh Aceh Barat Meulaboh, nyan binéh jalan lagèe beko ipeugöt makanan. Makanan lagèe beko, lagèe meuseujid, meutaloe jalan Teungku. Ureueng geuwoe ngon ayan geupuwoe ubé-ubé raya tu. Ilôn seuréng meurumpok teuh lôn jak-jak keu dakwah keudeh. Lôn eu lé putra nyan, lagèe hana meukadupeue leubeh bak uroe raya nyan. Ya, meunan. Hai, droeneuh Pidie ka hebat cit meunyoe teubandeng ngon gampông lôn. Ha, gampông kèe cit hana cali. Hai, kamoe ka toe ngon Medan keudeh ka jampu ureueng. Dak meukuduek lôn keu gubernur, keu gubernur tuka. Ha, kan? Peugöt lagèe nyoe cit. Ha, nyan neupreh-preh, neu-eu hai ka jeuet lôn keu gubernur, neucok baju. Bak pruet neucok. Boka peubuet ka keunan. Ha, meunyoe meunan kan, tahôi ureueng meudike, meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah, na lam Quran peue hana? Hai, hana saboh ibadat nyang Allah teugeuyue geupeubuet keudroe geuh hana. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Na? Boh cit neuteumike, meusti Allah geuyue tanyoe seumayang, tanyoe taseumah Tuhan. Allah pih geuseumayang, geuseumah tanyoe mah. Hana kan? Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala hana geujak haji. Na tom neudeungoe droeneuh, puja dan syukur mari sama-sama kita serahkan kepada Haji Allah Taala. Na ureueng kheun? Hana, Allah hana geujak haji. Allah peue nyang geuyue keudroe geuh, keucuali saboh tok. Peue Teungku? Meuseulaweuet. Awai Allah meuseulaweuet ngon geutanyoe. Maka, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu, Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusallu 'alan nabi, geumeuseulaweuet keu, barô geuyue bak geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng meuiman, sallu 'alaihi, ka meuseulaweuet keu Muhammad. Ya, neu Allah, Allah meuseulaweuet. Meunyoe meunan lam khanduri mulod na, al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu wa na'imuha, syurga dan nikmatnya syurga geuseudiakan lé Allah liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih, keu ureueng nyang tem meuseulaweuet keu, ya, nikmat-nikmat syurga geuseudia lé Allah. Meunyoe meunan padum peue ka na lam mulod? Ya, ka na lom meuseulaweuet. Alèh nyan lam mulod nyan na taundang abu ulama-ulama. Meunyoe seumpat geujak ulama bak gampông nyoe, tamumat jaroe ngon ulama. Geukheun lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh na, ka trok waréh Nabi lah. "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe ka imumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe ka imumat jaroe ngon lôn di donya, jih sapat ngon lôn lam, nyan, ka lom. Alèh nyan peue lom nyang na lam mulod nyoe? Nyoe teuk nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, ci neuék neupeugah alasan droeneuh, kupeugah alasan lôn lé. Hai. Watèe khanduri mulod, tapeugah geutanyoe di Kumbang Unoe nyoe, di Kumbang Unoe nyoe, tapeugah khanduri mulod. Na tom meunoe, Teungku. Watèe khanduri mulod geutipèk pamflet kan bak binéh jalan idéh, bak sagoe gampông jih, bak sagoe gampông jih, geutipèk bak sagoe gampông geukheun, "Kamoe mulod, bèk jak u gampông kamoe uroe nyoe." Na tom tatham ureueng bèk jak? Hana. Wah, bak tanyoe Kumbang Unoe nyoe inoe mulod, pane Kumbang Unoe, kumbang-kumbang kumuto. Kumbang jangat. Ya kan? Awak-awak laén troh jampli jak keunoe, maka trok ureuëng luwa jak bak geutanyoe. Geuboh nan silaturahmi. Silaturahmi na geuyue lé Allah. Bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh sauda. Meunyoe meunan gara-gara mulod ka meusambong saudara. Engkau kok le hikmah. Ahli nyan peue lom keulebihan lam mulod? Nya, ci neueu kôb jai. Meunyoe tapeugah nyan mantong malam nyoe, sikhan malam habéh. Nya, ka? Nyoe teuneuk peuyakin geutanyoe. Peue lom na santunan aneuëk yatim lagée bunoe. Nyang leubeh mantap lom kan? Nyoe ukeue, nyoe ide lôn peugah. Leubeh mantap lom, mudah-mudahan hana peubuet gampông lôn neupeugah bak droeneuh. Ho ketua pemuda. Ukeue kan, sigohlom peugah dakwah nyoe peugah lomba lé padum malam. Peugah lomba. Ineuk teuh 17 Agustus engku macam lomba nyan kan? 17 Agustus, lomba tarik tambang. Nyang gurée tanyoe lalée ngon tarik tambang, tambang tanyoe cok jui gob. Beudôh tanyoe itu ka jeuet ngon tarik-tarik taloe buet. Ék pineung lom. Ideh bak wateuh meulhat ayan, kipah angén saboh, bajée kawöh, beudôh ék ramé-ramé. Watée ék nyan gilho ulée-ulée ngon lom, bloh ulée ngon. Ingon pih theun teuba jak cok ayan. Ukôk bangai ngon. Ayan jak cok, bloh ulée theun. Meunyoe laén tabloh ulée jih, jiteunak meusalok. Ya, meunan. Ék yue ramé-ramé nan ureuëng ék pineung. Bak pineung ka iboh gumok, utat jai dong ka iboh seulendé. Beudôh dudoe mumat, bang keuneuk rhot, ureuëng yub ka rhot. Ih, panyang ureuëng nyoe hana geupeutreun lé, geumat bak iluweung ngon. Iluweung-iluweung main bola itu. Brum, rubah, tarék ju suet iluweung ngon. Nyang abée gura bak pineung ka ikoh pucok, hana lé boh, watée ka iteubiet boh sikhan bak. Ngon boh pineung nyan lom. Pah sakét até. Peue buet tapeubuet nyang kon-kon nyan? Peue habéh péng bak hana peureulée ya? Nyan, nyan. Keu hiburan, kupakah han tapeugét hiburan nyang bermakna. Beumanfaat. Itu nyang le lagée nyan. Ha, barosa keu PKA ipeugét Banda Aceh. PKA Pekan Kebudayaan Aceh. Tapi entah taeu lôn kalon bak HP tai kirém-kirém lé gob. Ya Allah, ya Rabbi. Entah taeu kam balek ka lé PKA Pekan Kebudayaan Aceh. Payah tabalek PKA Pekan Kebudayaan Amerika. Joget inan macam-macam, nak meudeh budaya Aceh. Dalaé tapeuduek. Nya, cit tanyoe ukeue tapeugah keudroe nyan. Peugét lomba azan. Aneuk muda tu nyang sigohlom peugét dakwah, peugét lomba azan. Yue azan mandum. Nyoe aneuk muda nyang na di Kumbang unoe nyoe, nyoe ho ketua pemuda. Mulai singoh tuléh nan mandum. Aneuk muda tuléh nan mandum, tipék bak meulasah. Yue azan sigoe-goe sapo. Hai Teungku hana lagak su Teungku. Na tu nyang lagak su mugreb. Ramé ureuëng deungoe. Hayya 'alas shalah. Nyang mugreb. Nyang kureueng lagak bacut Isya. Hayya 'alas shalah. Hana that ramé ureuëng deungoe. Nyang hana lagak mubeuôk nyang tuboh tayue. Nyan cit brat lom hana tao deungoe gob teungeut dum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Itu Teungku Imum deungoe geuti seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Oh, salatu khairum minan naum hana kakheun ka." Ijih miek bak jaroe tuwoe, ikheun meunoe, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Itamah lom ijih ka, ikheun lom bijeuet. Beutôi Teungku Imum, "Bék bak miek kamoe tu." Yue azan. Hai. Tantang kon mangat azan kan? Hana mandum ureuëng jiazan meuneupatéh. Na ureuëng su kok panyang, teuga azan salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Puta hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Beujeuet. Na neukalon bak TV peuleumah uroe, bak TV peuleumah. Awak Aceh lomba azan di Arab, na neu? Juara dua, kan? Juara dua, ijok péng nan tujung 3,7 miliar. 3,7 miliar hantom, itu babak indatu dah hantom dak péng. Iron hom ke hantom. Hantom taeu péng dum nang kop jai jok sigoe azan 3,7 miliar. I Arab, i Aceh, 800 goe maté tu udeb, maté, udeb, maté, taazan dum nang han teuneumong péng. Tateuneumong péng di nan azan i Aceh. Ha. Imum Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi Teungku cek kosong ijok lé Raja Arab. Ijok cek kosong ikheun ha, droeneuh nyoe gaji hana peugah droeneuh. Padum nyang neulakée, tuléh ju. Meusti geutuléh nyan, ilôn 5 miliar sithon. Ijok 5 miliar. Nyang ban jeuet keu imum di Masjidil Haram. Meusti geulakée ilôn 10 miliar, keu 10 miliar ijok. Nyan ban jeuet keu imum di Arab. Cek kosong ijok. I Aceh, cek kana soe ipeukosong, that geulet ma geuh. Keu Teungku Imum, cek kana soe ipeukosong. Itu meungkoh lom. Kirém péng bak rekening ka koh pajak. Buleuen 17 Agustus koh lom keu ék pineung. Itu Teungku Imum lagée ék pineung. Adak meudeh ka ibi bonus sigoe-goe. Ya, hana ikoh lom. Lumpu pajak bak nyoe, ipeugét meuseujid, ijok péng meuseujid, ikoh pajak lom. Meuseujid-meuseujid keunong pajak, geuthat palis that awaknyan. Nyang hom lé tho awaknyan nyan hana tho pokok jih. Kon awak inoe, ka awak inoe, awak i langét di. Ya, maka tapeugét lomba azan, ci deungoe, aneuk muda eunteuk. Bi hadiah beuleu nyang azan. Ha, bila peureulée jih taeu nyang lagak su, tagaji jih ju tukang azan di meuseujid, di meulasah. Ya, teu azan seupôt galak, teuke-teuke bak TV azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seunang di até teuh. Bèk sampai ureueng azan mugrib. Allah, Allah. Meunyan jan payah tapeudeungoe. Keu moto keumukoh hana peulon-peulon. Na nyang keunong deuet awak-awak moto keumukoh lom, ma keu mugreb-mugreb hana kapeulon, kapeulon moto kah. Itu lé awak keumukoh kèe ka awai kapeulon. Ma pucit mugreb kapeudeb. I sampéng meulasah lom. Ikeu lé awak hana ilôn. Ilôn ka dua uroe reuloh moto. Ma pucit mugreb bunoe na su. Rupanya cek ka awak azan. Ya, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah? Lomba tajhid mayét. Nyang peunteng oh. Nyoe tantang teuh lôn peugah nyoe keu lucu-lucu kan. Nyoe tapeugah lomba tajhid mayét, kiban cara seumanoe mayét. Bèk seumanoe geurubang-geurubung ju. Jrah that mayét, sakét that. Han patéh neueu teuh jeuet keu mayét teungoh. Nyoe, maka geupeugah cara seumanoe mayét beuleumbut. Sakét that-that. Mayét ipeugah bak tanyoe, "Bang, bèk teuga that neupleue." Sakét that, anco asoe nyan. Ya, meunan. Geuyue seumanoe beupeulan, geuyue uet. Kiban cara, bèk sampai teubuka aéb mayét. Meunyoe hai tu'oh uroe-uroe teuk mayét teungoh geutôb ija krông, icok ija krông silak. Alah, peue malèe lom, tapi-tapi keumah, bak ka maté, neupeue malèe. Ya Allah, Tuhanku. Cara tajhid mayét, cara seumanoe mayét, cara pulôp mayét lam kubu kiban cara. Hinoe nyang ka meupubuet kiban cara pulôp mayét. Itanyoe ka lheueh meunoe kan lakèe meu'ah kadang bak gampông droeneuh kon. Watèe geuprèh mayét, ureueng geutreun lam kubu meunoe keudong. Kan sampéng meunoe kan, geuprèh mayét meunoe kan. Nyoe meunan. Ha, nyoe salah. Pane nyoe meunoe prèh mayét. Mayét kan geuyue peutreun dari aki keunoe. Tanyoe watèe lahé jameun, ka ulèe-ulèe tateubiet kan? Ulèe kan? Itu ulèe nyoe na nyang aki Teungku nyan nanti aneuk buah Cristiano Ronaldo. Hai langka kan? Tapi umum ka ngon ulèe tateubiet u donya. Ha, meunyoe meunan teubiet u donya ngon ulèe lakèe meu'ah bahasa kan? Watèe lahé tanyoe ngon ulèe. Meunyoe meunan lôb lam kubu ngon ulèe lé. Nyang keujeuet rak gaki kubu keunoe geupeutreun. Nyang geuprèh lé ureueng lam kubu. Bismillahi millati wa ala rasulillah. Geupeutreun mayét. Geupeuilé mayét. Nyang meunan cara peutreun mayét. Aci neueu lam kitab cit nyang bak gurèe-gurèe nyoe ata lôn peugah. Ya, meunyoe ureueng muphom lom geucok tanoh lhèe boh reugam, geureuga-reugam, beuraya-raya ubé-bé tapè, nyang tabaca inna anzalnahu fi lailatil qadri nyan beu-20 sagoe. Meunyoe jeuet teudoa laén, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra, tapruh bak tanoh nyan 20 sagoe, nyang tujoh-tujoh goe lhèe boh tanoh, tapeuduek bak kok, tapeuduek bak keuieng, tapeuduek bak lipat teuôt. Nyan seulama na tanoh nyan lam kubu, ureueng nyan mayét nyan geupeuringan azeub lé Allah. Ya, ni meunyoe na ureuëng muphom. Tamai tanyoe hana ureuëng muphom. Nyang habéh gura ureuëng preh tanyoe lam kubu jimi seumayang tan. Manyét ka ipreh keu tatrek ka kubu ka bunoe ka iduek-duek keudroe lam kubu. Manyét ideh rumoh, ideh teungoh teumanoe jih, awak nyan iduek ipéh rukok keudroe lam kubu. Ikheun lé ngon, tanyoe hana taseumayang luhô lom, ah. Ah, karena ka teupok di ka asa nyoe paki. Iseuôt lé ngon, hana peue, tanyoe ka biasa lam kubu, ka geuturi lé malaikat. Ka biasa lam kubu ipeugah. Nyan, neukalon, maka peunteng cara tajhid manyét. Ahli nyan peue lomba lom tapeugét? Lomba hafid Quran. Nyan bak tanyoe kureueng. Awak hafai-hafai Quran. Aci neueu bak tanyoe IPD nyoe nyang beuet-beuet Quran padum droe ureuëng sagai. Pak gurée lôn tuan ku Imran. Ku Imran sagai nyang na beuet tanyoe ku Muksalmina. Nyang awak nyan pih ka hék ibeuet meusaho hana iba lé peumeurintah. Ku Imran nyang na geujak u Gumpang keudroe, nyan pih geujak keudroe ngon Honda kan. Meunyoe di Arab nyan, di nan nyan, masya Allah, Teungku ka bak Masjidil Haram keudeh keureuja nyan, jeuet-jeuet keu imum kan. Nyan ban lagak-lagak that ibeuet awak nyan. Tapi ci neukalon teuh, hana kureueng penghargaan. Sampai na ureuëng geutanyoe lakée meuáh jameun kan laén inong saboh, habéh pat-pat lôn dakwah jih beuet, Nazirah Hasan keunan. Ah, ureuëng Lôn Putu, ureuëng tanyoe kan. Ah, neukalon. Nazirah Hasan sampai tamong watée beuet, keu rak Medan rak deh. Rak Medan keudeh ban meunang barô geukheun lé ureuëng Aceh. Nyan awak kamoe. Teuka meunang awak kamoe, uroe jih ka hana jak ma neuh. Keu palak ku. Nyoe panah ku dakwah Meulayu, alah na kipah angén. Meuham brat lom. Nyoe hai, nyan ureuëng tanyoe. Watée ka meunang barô ureuëng tanyoe, watée phon hana soe peureumeun. Ya, dum ureuëng bak tanyoe lagak-lagak that beuet. Jameun uroe jih masa lôn jak dakwah-dakwah keunoe Gani Harun kan. Gani Harun nyan, Doktorandus Jafaruddin nyang jeuet keu camat nyan. Nyoe teugeubeuet dua lagée Muammar keudeh. Tapi po ta na, hana sapeue pih ureuëng nyan. Ahli nyan Teungku Yusuf beuah ureuëng nyang beuet-beuet. Teungku nan lôn deungoe tanyoe bak Teungku nyoe ka Teungku Budiman Sari ka meuninggai gohlom. Na Teungku Ilyas Caleue lom. Nyang putéh beuet-beuet nyan mandum lôn turi awai. Tapi ndak eu awak nyan na tejak, tejak lôn kalon kan. Telong dakwah, ilong ngon moto awak nyan, ngon Honda pépé likot. Lheueh ya, lheueh beuet jak woe ju awak nyan ya ibulut. Nyan dum penghargaan ureuëng beuet. Nyang keujeuet ukeue tapeugah nyan, lomba tahfidz Quran. Ha, bila peureulée kamoe-kamoe tuha ru, hafai Quran. Ha, nyang jeuet sijuz sijuta tapeugah. Sijuta peue keuh péng sijuta? Meunyoe jeuet 30 juz, 30 juta saboh tiket jak umrah sagai. I kamoe-kamoe tuha eunteuk meunyoe meusijuz han jeuet, bi juz-juz jeuruk mantong. Bék tanggong that tawoe. Jok jus buka tawoe. Meunan. Jus wortel bék kreueh that, salah woe lom tu. Ya, bék sampai jampu ngon boh manok weng lom, meuputa-puta bak thot lam woe. Ya, meunan peugét lomba tahfidz Quran. Peue lom tapeugét lomba? Ya, le nyang meunyoe bak lôn tanyong le tapeugét cara lomba. Tapeugét lomba Samadiyah. Ureuëng inong ikot lomba Samadiyah. Hai Samadiyah peue lomba Teungku? Ta-eu eunteuk soe nyang leubeh seureuntak, soe nyang leubeh roh makhraj baca. Ya, peunteng. Ahli nyan peue lomba lom? Ya, tapeugét lomba lom, lomba Dalail Khairat. Nyoe takalangka padum. Dalail, peudeb dalail. Nyang jameun nek-nek tanyoe Abu Syik tanyoe jameun, that galak dalail. Nyang teugeuék teumeulasah padahai uroe hék that jameun, geuwoe jak meu-u. Jameun meu-u tanyoe, tameu-u tadang bak ateueng tumpang keuieng sagai. Nyang meu-u moto, jameun pane ka ngon leumo, trut, wi, trut, wi, trut, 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 wi, trut, wi, trut. Atret hana jih. Leumo, poh leumo, that jra lam uroe tarek, meuhah-meuhah. Takeumeukoh jameun ngon glem, ngon sadeueb, keumeukoh bru, bru. Lam uroe tarek, uroe nyoe kan tinggai tadang bak rangkang sagai. Pat teukrek teuk beuh, tanyoe. Jameun lam uroe tarek, ureuëng seumula cukôp jra, uroe nyoe alah ureuëng seumula teutinggai tipe teuk nyang galom maju. Ka nyoe mi kan? Ilôn pane maju teuma seumula gadoh na atret. Nyang keunyan hai tem maju ureuëng seumula gadoh geuatret, geuatret, geuatret. Pane maju. Atret tapi-tapi. Hana pakai kaca pion timang geuatret. Abu Syik geutanyoe jameun hék geudiblang luar biasa, malam sapat u meulasah. I meulasah, dalaé malam. Nyang sabe-sabe tuha. Na ba kuah tuhée lom. Keupeue geuboh nan kuah tuhée? Tuhée tuha. Kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Ci yue tagun bak aneuk gadih lawét nyoe, jeuet ih. Pane kuah leumak itagun. Nyameun kuah tuhée cit ka meusaneuk geuboh pisang-pisang deumpui dalam. Nyang i Banda Aceh sampoe uroe nyoe Teungku, sai lheueh khanduri tajak bak rumoh sie geuh nyan pajoh khanduri teutap na kuah tuhe. Nyoe sampoe uroe nyoe nyoe. I Banda Aceh, watée nyoe ka langka nyan. Jameun nyan, dalai. Tiep ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Tarék sidroe. Alhamdulillahi mun. Nyan lagu jameun. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyan ban na ureuëng tuha bak sagoe kidam, pum, bak sagoe bintéh ruba. Khém meuriyeuk watée nyan. Abéh khém dudoe ka pajoh kuah tu. Jameun han neupatéh nyang peureté Abu Chik nyoe, jameun han neupatéh ci neuwoe neutanyong bak Abu Chik nyoe nyang ka meulinggai. Abu Chik lawét nyoe peue Abu Chik, Abu Chik rakitan dum. Meugeutuoh tali ata nyan. Nyoe kan? Nyan, jameun nyang tuha-tuha cit nyoe bak Abu Chik nyang tuha-tuha nyoe. Jameun nyan peugöt dalail khai. Peugöt lomba lom. Aneuk-aneuk miet tapeugöt lomba ukeue, ho ketua pemuda, nyan bèk tuwoe tuléh dalam beurah. Aneuk miet lomba, lomba hafai surat Waqiah. Lomba hafai Ar-Rahman. Lomba hafai surat Al-Muluk. Ya, nyang aneuk-aneuk miet. Teuk kamoe tuha-tuha nyoe lomba cit. Peuroh cit kamoe nyang ka that-that Abu Chik nyoe. Kamoe nyang tuha-tuha lomba hafai ayat-ayat pendek mantong Abu Chik. Ayat-ayat pendek. Doa-doa manoe junub mantong. Na nyang ka tuwoe dum, geuthat treb ka tuwoe. Na nyang teugeumanoe ka sayang teuk. Geudong bak mon, ageumat tima, ié lam tima. Batée keuneuk manoe. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Alah ya Allah, that treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na buet ka meukarat-karat nyang keu gét. Allahumma laka sumtu. Peubuet ka doa buka puasa kan. Tapeugah kan. Ya, itanyoe uroe nyoe ka aneuk miet tapeuhafai, droe tan jeuet lé. Ya, cit nyang lom bak ureueng Abu Chik ka doa tamong WC, peue tadoa. Doa tamong WC, ci neukheun teuka Abu Chik beuraya. Nyan doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Maka doa pajoh bu na rencana pajoh ék kan. Ka aneuk miet takai tapeurunoe droe teuh hantom tapeubuet lé. Alhamdulillahilladzi azhaba minal adza wa afani, teubiet bak WC. Hana keu lé nyan. Ya, meunan. Doa keuneuk makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Jareueng tadeungoe. "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa éh. Pane pakèk, soe pakèk malam? Pajan taéh nyoe, lawét nyoe sampai beungoh hana éh TikTok bajaroe. Pane bismika Allahumma ahya wa amut bak TikTok. Rhot HP bak muka tu kan, cengut tu. Lalu kalon peukateun tu. Nyan, kalon meunyoe na hadirin yang berbahagia, peugöt lomba tu. Ya, habéh lomba-lomba, nyan tapeugöt santunan aneuk ya. Lagèe that nyoe santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue nyoe tabalek bacut. Kon hanya santunan aneuk yatim, bila peureulèe santunan ma aneuk yatim pih beuna. Ma-ma aneuk yatim. Abéh tabajôh bagi keu aneuk yatim, dan nyang aneuk yatim mak keuh ho ya. Na mak mantong, na pat mak, ipat lam kawan. Hei mak keunoe. Ho mak si pulan jak keunoe rat. Jak jumah ma aneuk yatim, dong cit keuneuk bi bantuan. Tatanyong bak ma aneuk yatim, droeneuh geutanyong lé Pak Geuchik, meusti geutanyong lé Pak Geuchik, droeneuh peue ta kamoe bi. Usôh lé ma aneuk yatim, hai Pak Geuchik, peue neubi, malom ka lheueh neubi mandum, kamoe kon ka lheueh na nyan PKH Pak Geuchik, boh manok ka na, minyeuk, nyang galom na ci peugah. Nyang galom na kon geulantoe ya. Pak Geuchik, ka 8 thon ka, kuteun lé Pak Geuchik, hana gantoe. Kheun Pak Geuchik, ho aneuk muda kah? Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe 15 thon. Hai meunan lah kan, paléng kureueng adak kheun tapeugah meunan. Nyang peureulée peugah, bék hanya. Hai mi eu. Di Lhokseumawe, daerah Kuruku. Dua malam nyang ka u likot lôn tuan dakwah inan daerah nyan. Nan teupeue ibi bantuan keu aneuk yatim. Aneuk yatim 32 droe, 32 droe nyan Pak Geuchik, nyang pat leumboi-leumboi Pak Geuchik nyan mantong bak lôn. 32 droe aneuk yatim ibi lagée that nyoe Teungku, boh manok, ibi makanan, péng 1 juta sidroe. 32 droe aneuk yatim, 32 juta. Nyang aneh, itamah kaméng teuboh. 32 boh kaméng, kaméng dara geubi. Kaméng-kaméng yum 1 juta 800, 900 nyang meunan, nyang kaméng. Jok kaméng saboh-saboh. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Hom ka tajok kaméng." Peue nyang ipeugah, ipeugah Teungku, ipeulara, ipeulara, ipeubloe, ipeubloe. Oh man, lôn peugah bak Pak Geuchik nyan geuthat treb ka lôn peugah-peugah nyan, nyoe barô na ureuëng peubuet. Kaméng saboh, péng 1 juta, nyan meunan. Seb ibi, masya Allah. Nyang keujeuet ukeue lagée nyan tapeugah. Peue hak ék, peue kon hak ék tanyoe ipidik. Rata ureuëng bak kaya, ureuëng kaya talakée. Peue lom nyoe lagée nyoe musém kok mungat, mangat lakée. Ha, caleg-caleg dum memang peugah tipék gamba keunoe tai gula awak gamba-gamba keunoe. Eh, kan? Meunan. Até nyan dah bubuet hai daleh pih ka aneuk yatim na tiak pajoh lé geutanyoe. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan, abéh nyan barô tapeugah dakwah nyoe na geuyue peue hana? Ayat Quran, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia, pakat manusia. Makna dakwah itu mengajak manusia kepada "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata geupeugah lé Allah, "Wal takum minkum." Beuna gata nyoe ummatun, saboh umat, yad'una ilal khair, yang menyuruh manusia kepada kebaikan. Meunyoe meunan peugah dakwah lom. Meunyoe meunan peue nyang tapeulaku dalam buleuen Maulud, mandum na dalam Al-Quran, han meunentang ngon, na ragu neumeuntang keu Maulud? Hana, alhamdulillah, ka jeuet. Beudôh, oh. Nyang model han tem khauri Maulud jih, beurangkapeue leubeh bak nyan jeuet tapeugah. Teutab geuglang gaki lam tanoh han jeuet Maulud. Maulud han jeuet, pajoh jeuet, kan. Meunyoe bak pajoh, insya Allah. Nyang bék khauri, nyan mulai bid'ah, bid'ah. Nyan nyang na geuteupeue apa.